Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Ya, ayah, besok beliin mama baju gamis ya. Terus beliin mukena baru ya, biar semangat rawenya. Kalau bisa belinya di mall. Pokoknya lebaran tahun ini harus lebih baik dari tahun-tahun sebelumnya. Sedih amat ya tahun ini kagak bisa beliin baju lebaran buat bini. Maafin abang ya Mariati, abang belum bisa bahagiain Mariati seutuhnya. Andai dulu abang kagak bangkrut, kagak bakalan begini kita Ti. Tapi abang bersyukur walaupun di keadaan susah maupun duka, lu masih tetap setia sama abang. Udah ya, jangan dipikirin. Mama sedih kalau ayam melongo sendirian begini. Es ongol-ongol dari mana? Gua agak doyan es ongol-ongol. Gua mah doyan nah es obyo, selendang mayang, baru gua doyan. Sama aja itu mah, kagak jadi sedih deh gua. Ti, terima kasih ya udah selalu ngertiin gua, selalu ada di saat suka maupun duka. Pokoknya lu yang terbaik dah. Iya ya, mama juga terima kasih. Ayah selalu berusaha keras buat mama. Iya, ngomong-ngomong, Emul belum ngabarin lagi mah. Gimana mau ngabarin sih? Orang telepon ke luar negeri mahal banget. Emul anak kita. Emang kata lu siapa dah? Lah iya anak kita. Ise, anak seroja. Lu bagaimana sih Ti? Anak atu-atunya kagak kenal. Bodoh amat ah. Kira-kira gimana ya kabarnya? Ayah udah kangen banget belum juga pulang. Sabar ya, namanya juga kerja di negeri orang. Yang penting mah doain dia biar sehat di sono. Udah pasti mah, masa kagak dibagi? Ya Allah, orang minta doain dikata minta duit. Untung sama gua lu bang, yang sabarnya seluas samudra Hindia. Kalau mau wadon lain mah udah ditinggal lu. Tuh, ngambul itu lu, Ti. Kagak inget lu, lebaran kemarin gua beliin daging apa ngengser. Daging apaan? Buntut kebo gua dikasih. Udah ah, gua mau nyiapin takjil dulu. Sorry ge, sorry. Tukang seblaknya ngantri. Mana ada tukang seblak ngantri? Yang beli kali ngantri. Iya itu maksudnya. Lu udah bukain? Udah lah, habisnya kelamaan lu. Nya dibeliin kagak itu? Niatnya mau Caca beliin, tapi Bang Duan nggak ngasih katanya. Katanya takut kolesterolnya kambuh. Kebangetan badan lu, Er. Tega lu kalau ngiler ngeliat Caca sama Ika makan seblak. Mendingan Duan ngeliatnya ngiler dah dibanding nya guling-gulingan minta berobat. Yang udah, Duan capek mondar-mandir bayar parkiran rumah sakit. Udah cing, jangan diturutin aja nafsu. Ingat udah tua cing. Tua-tua aja lu. Umur boleh tua ing, tapi lihat dong body gua. Kendor, kekekekek. Maaf. Udah makan ah, ing, makan ing. Bareng-bareng ayo. Iya maaf mah, ayo juga kagak nyangka kalau bakalan begini. Iya nggak apa-apa ya. Mama ngertiin kok. Yang penting ayah udah mau jujur. Mama kagak marah kan kalau lebaran kagak beli baju baru? Ngapain marah? Kan ada gelang sama cincin mama ya. Lah kagak sayang emang kalau dijual? Sayang sih, tapi mau gimana lagi kalau emang gak ada pemasukan lagi ya? Ya juga sih. Lagian emas mah masih bisa kita beli kalau ada rezeki lagi, ya nggak mah? Yang penting mah tong pijai pakai baju baru. Ayah mah gampang. Spanduk dijahit juga ayah kagak ngapa. Ya udah, yang penting ayah semangat terus nyari duitnya, oke? Wah, pasti itu mah. Jadi pengen piuk. Lah, bulan puasa ya. Iya ya. Ya udah, ayah mau ke kandang dulu nyari ide buat usaha selanjutnya sama Tolai. Iya ya, hati-hati ya. Ayah udah berusaha sekuat tenaga mah. Tapi apa boleh buat kalau ayamnya udah males nelor. Beliin biangan laki-laki ya. Siapa tahu nelor lagi. Itu masalahnya. Modalnya udah kepake buat beli empannya dia doang. Ya udah cari modal lagi ya. Percuma mah kalau dimodalin buat beli biangan laki, kagak hari itu langsung nelor. Pasti sebulan 2 bulan baru nelor banyak lagi. Lah terus gimana dong? Niatnya sih ayah mau nyari usaha lain sama Golden. Nah masalahnya nanggung lebaran. Ayah aja bingung ini, udah agak ada pemasukan sama sekali buat beli kue sama baju lebaran mama sama Tong Yosi. Udah jangan dipikirin ya, kan cincin sama kalung mama masih ada. Ya walaupun gak seberapa, yang penting Tong Yosi punya baju lebaran sama beli kue lebaran. Ini baru bini terbaik 2025. Cium dikit kek. Ingat lagi puasa. Iya hilap mah. Ya udah, ayah berangkat ke kandang dulu ya. Ayah mau merangkai rencana ke depan sama Golden. Ya udah, hati-hati ya. Ntar lu, Er, ayang beb gue nelpon ini. Halo, lah, kenapa jadi marah-marah? Neng kagak aktif aja dari siang, abang biasa aja. Ya udah jangan emosi lah. Iya ya maaf. Pantas nggak aktif. Ya udah nggak apa-apa dia. Hah? Main maksudnya? Lah serius? Tapi abang lagi bukber ini di rumah Duer. Iya. Ya udah ntar abang situ dah. Waalaikumsalam. Ngapain? Tegang banget romana? Biasa, naluri wanita. Tahu sendiri kan, cewek kalau udah demen kagak boleh kagak ngasih kabar. Kudu setiap waktu, setiap detik, setiap menit, kudu WA, harus pap muka lagi. Pret, enggak juga tuh. Ya enggak, Cak? Semua tergantung karakter masing-masing, Bang. Gua aja jarang WA Caca, Ing. Tanya aja tuh orangnya. Kuan lu deket, tinggal buka pintu, nongol orangnya. Ya juga sih, kek. Udah, gua balik duluan ya. Thank you nih, Wer, bukbernya. Iya, sama-sama, Ing. Assalamualaikum, Ing to Ing. Waalaikumsalam. Ing, kira-kira siapa ya yang mau jadi kenek? Gue nyari kagak ada yang mau masa Ing. Pada gengsi-gengsi banget jadi anak muda. Gua agak cocok sih di darat, Uk. Gue cocoknya di air. Lu mah cocoknya di lumpur, Ing. Wah, Coba lu cari kenek online, Uk. Kali aja udah gratis ongkir. Kalau bisa sih tetangga-tetangga yang nganggur dulu utamain. Kalau yang nganggur pada males, bagaimana ayo? Dulu, Uk, Bang Godon telepon ini. Halo, Assalamualaikum, Ing. Waalaikumsalam. Ing, lu mau beli ayam kagak sekandang? Lu mau jual ayam? Emang apa ayam lu? Ayam gua udah kagak nelor, Ing. Mau gua jual-jualin ini. Ya namanya usaha emang begitu, Mang. Naik turun, kayak ingus. Lu kali mau beli, Ing. Lumayan buat nyorog. Buset dah, nyorog kebanyakan sekandang, Mang. Lu cari musuhnya dah, biar ntar gua kasih komisi. Dah, siapa ya? Nah iya, lu di mana itu? Gua di kandang. Ya udah tungguin, gua ke situ. Dimatiin aja. Gimana, Den? Ada harapan kagak? Ah udah, katanya si Toing mau kesini. Ngapain kesini kalau kagak ngasih solusi? Jual ayam aja susah, apalagi jual tai ini. Emang lagi rezeki lu ini, Mang. Maksud lu apaan, Ing? Nih gue bawain orang yang mau beli ayam lu sekandang. Mana orangnya, Ing? Ini Kauk. Ya adalah, ngeprank mulu lu, Ing. Kauk aja ngopi utang. Sembarangan lu, Mang. Lu belum tahu ya? Tahu apaan? Kasih tahu, Ing. Lu belum tahu ya, Mang? Kalau Kauk udah rezeki nomplok, makanya dia mau bayarin ayam lu buat bikin usaha rumah makan. Dengerin tuh. Lah, yang bener lu, Ing. Kok gua nggak tahu ya? Pantes waktu itu Kauk bagi-bagiin duit. Ternyata begitu ceritanya. Minta maaf kagak lu, Mang? Ya udah maaf. Serius lu mau bayarin ayam gua? Kalau bisa kandang-kandangnya gua bayarin. Gua demen nih. Tapi ada syaratnya, Mang. Syarat apa, Ing? Ayam mau kerja aja pakai syarat. Ayam lu dibeli sama Kauk. Tapi lu berdua harus mau jadi kenek di rumahnya Kauk. Soalnya dia lagi bangun rumah. Maksud lu kerja jadi kenek di rumah Kauk? Iya, masa di Kamboja. Tapi dibayar kan? Gua bayar lah. Emang gua orang sembarangan. Sehari 150. Wah, deal kalau begitu mah. Alhamdulillah, Den. Akhirnya kebeli juga baju lebaran. Iya, Leh. Check out juga belanjaan di keranjang bini gua. Sama, Den. Jadi terharu gua, Leh. Akhirnya mama bisa belanja baju lebaran. Alhamdulillah.